temannya lapar. お箸取って引き出しに唐揚げくん100人前詰めました。 Jadi dia mengisi lacinya dengan ayam goreng. とりあえず食べよう一回。うまい。 Tapi kemudian 隣の引き出し開けて。ティラミス100人前詰めました。 dessertnya juga sudah siap. うまい。 Dan seminggu kemudian おかえり。今日とっておきのも用意しました。何何あ、こっちじゃない、お風呂。 dan kali ini bukan di laci. ポテトポテト200人前です。いや全部作りました。うまっ Tapi もう食べきれないよこれ今日食べきれなかったら冷凍して明日からポテト生活始めよう。